Siemaneczko wszystkim, tu Lislaw. Dzisiaj będzie znowu odcinek serii newsy i niestety znowu nie będzie on za wesoły, no więc uwagi na charakter odcinka, zaproszę was tak na szybko na grupę Trap Community Polska. No i przechodzimy sobie już do sedna. Lil Kid naprawdę nazywał się Raquit Render i urodził się 16 marca 1998 roku w Atlancie w stanie Georgia. Zmarł w piątek 13 maja 2022 roku w Los Angeles. Raper zyskiwał coraz większą popularność i jego kariera nabierała tempa. W 2018 roku podpisał on kontrakt z YSL, wytwórnią zarządzaną przez Young Thuga. W 2019 roku dropnął on swój debiutancki album pod nazwą Long Life Mexico. Swój drugi album, Trappin' on Cleveland Free, dropnął 7 sierpnia 2020 roku. Oprócz tych dwóch albumów dropnął on 5 mixtape'ów, z czego dwa to dwie pierwsze części Trappin' on Cleveland. Jego ostatnim projektem, który dropnął za życia, no był właśnie ten album Trappin' on Cleveland Free. Od tego czasu przez prawie półtora roku nie dropnął żadnego projektu. Na krótko przed śmiercią w jednym wywiadzie powiedział, że jest to spowodowane tym, że wcześniej rapował o tym co wszyscy, czyli strzelaniu, zabijaniu, etc., etc., a teraz chce nawinąć coś innego. Oczywiście nie przetłumaczyłem tego słowo w słowo, tylko przytoczyłem sens. Niestety raper zmarł nagle 13 maja 2022 roku. Krążyły różne teorie jego śmierci. Mówiło się, że został zastrzelony lub że jego dziewczyna przyjechała go samochodem, kiedy wychodził z klubu ze striptizem. Te teorie najpewniej możemy jednak wsadzić między bajki. Raper zmarł w szpitalu, najprawdopodobniej przez problemy z nerkami i wątrobą. Nie jest to jeszcze potwierdzone, więc jestem ostrożny ze stwierdzaniem, że tak właśnie było, ale na ten moment jest to najbardziej prawdopodobna teoria. Śmierć Lil Kida potwierdził jego brat, Lil Gotti. Dużo znanych osób oddało hołd zmarłemu Lil Kidowi. Okej, i to by było już na tyle w tym odcinku. Ja się już z wami żegnam. Jeśli odcinek się wam podobał, to dajcie łapkę w górę, suba, a tymczasem ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się, siemaneczko i cześć!